Onorá ki endila tháron niya? Añárar de ziyán niki Arokan asé, hé Arokan yián ekkán de asé ekkán beci cóñço guramikká ekkán zaga buli hoi ki onorá tháron niki? No. Añára zodi duniyair meforé zodi estadi gorí saidé óite gile, añárar ziyán Arokan asé, e Arokan yián de asé, duniyair kissú mochúr mochúr, tuangor tuangor decóttu aró de asé, bout gunna dhoóñr añárar Arokan yián de asé. Zendila niki aññí zodi example hísabe hokkán dec hoidé óite gile, foila cúrur mazé Belgium, ei Belgium yián ekkán mochúr ekkán tuangor decór bútottu ekkán dec. Ei dec yián loi zodi añárar Arokan loi zodi naicin gorí saidé óite gile, ei Belgium dec yián de asé 6000 kilometer square foijjonto añárar Arokanottu aró cóñço. Tóile ei mochúr dec yiánottu aró añárar Arokan bout gunna dhoóñr. Dui lombor mazé zodi hoidé óite gile añára Brunei. Brunei hoidé yián ekkán beci mochúr, bodda tuangor ekkán decór bútottu ekkán dec. Ei Brunei yiánor loi zodi añárar Arokan loi zodi naicin gorí dite gile, Brunei dec yiánottu aró añárar Arokan de asé 2000 kilometer square dhoóñr de. Añárar Arokan dhoóñr de. Tendila aró dec ókkol asé, zeén niki Singapore, añára Singapore hoidé yián añára onora beggúne forisoy dec. Beggúne sini de ekkán mochúr ekkán duniyar cúndorja decór bútore ekkán ei Singapore dec yiáno asé. Ei dec yián loi zodi cúdu añárar Arokan yián loi zodi añára compare gorí saidé óite gile, añárar Arokan hoidé yián bóle Singapore ottu aró 50 gunna dhoóñr en hoitó. Tóile hísabe añárar Arokan yián ekkán cóñço dec no, bout dhoóñr ekkán zaga. 50 gun no óibo hoddé dhoóñr Singapore ottu aró añárar Arokan hoidé yián. Héndilla aró duniyar mazé Bahrain ekkán dec asé. Ei Bahrain yián loi zodi añára Arokan loi zodi compare gorí saidé óite gile, Bahrain ottu aró 300 kilometer square dhoóñr añárar Arokan hoidé yián. Héndilla niki ziyán niki Israel dec asé, ziyán Israel buli hoile Israel ókkole dabi gorér, ei Filistin ottún giya gorí loi de yián. Ei dec, ei Israel yiánot asé, añárar Arokan ottu aró 1.6 kilometer square cóñço. Tar mani óilde añárar Arokan hoidé yián, ei Israel hoidé yiánottu aró 1.6 kilometer square dhoóñr. Zendilla niki arekkán asé Qatar, añára onora beggúne sini de ekkán musolman country, ziyánor mazé 2022 World Cup kéle. Ei Qatar yián loi zodi añárar, ei Qatar hoidé yián, Qatar hoidé dec yiánot asé duniyar mochúr cúndorja, duniyar mochúr dec ókkolor bútore ekkán dec. Ei Qatar yiánot asé añárar Arokan ottu aró cóñço. Zodi se Qatar loiyóre añárar Arokan loi zodi compare gorí saidé óite gile, 4000 kilometer square bec hom. Añárar Arokan hoidé yián Qatar ottu aró de asé 4000 kilometer square dhoóñr. Tar mani Qatar hoidé yián añárar Arokan ottu aró cóñço. Héndilla niki arekkán ki asé? Kuwait. Duniyar mochúr dec ókkolor bútore ekkán Kuwait hoidé dec yiáno. Ei Kuwait loiyóre zodi añára Arokan loi zodi compare gorí saidé óite gile, ei Kuwait hoidé yián de asé añárar Arokan ottu aró area hísabe cóñço. Hoddúr óile zodi Kuwait hoidé yián loi añára Arokan loi zodi añára compare gorí, 6800 kilometer square bec hom. Tar mani añárar Arokan de asé ei Kuwait dec yiánottu aró 6800 kilometer dhoóñr. Héndilla ziyán niki arekkán ki, Albania. Albania buli hoire añárar. Ei Albania yiánot asé añárar Arokan loi zodi añára compare gorí dite gile, 8014 kilometer bec homi zaibo. Tóile añárar Arokan hoidé yián, ki Albania dec yiánottu aró 8014 kilometer dhoóñr. Aró bout dec ókkol asé ziyán niki añárar Arokan loi zodi compare gorí saidé óite gile, añárar Arokan de asé héndilla independence loile faiyé de héndilla dec ókkolottu aró bout gunna dhoóñr de héndilla. Tóile añára onorar monor mazé ziyán niki, zarar monor mazé niki ei sual yián foida, añárar Arokan hoidé yián ekkán beci cóñço dec bolla. Ei héndilla sual híyanor juab ót asé hítara cóñço zaga buli óre mone no goríban, cóñço zaga bolla hoi zara niki confuse asé, hétara de asé mani clear gorí faribálla. Ar video aré de asé aziya hámaka uggwá share gorí tara foijjonto foóñsai diban. Video hámaka uggwá share mari diban.